Uzana ibintu vya vipi hano umuntu? Oya, nawe banagabanye za tiku zawe man. Yo, mwiyo wiki kweli narabonze iyo baby ndani. Uvyuka winywera imisozi. Ata brazi baby nyene. Reka nanje nunziga man, muganda nayibeshe ko ndi high class iba. Amatiku yiwawe we nawe bya bindi vyiwawe. Reka man, abapapa bakuze nibo basigaye badutwara ibyo. Oya, ubu natwe tuzobatwara abamama man. N'agasore wo numutwara bikunde gute? Mve nta n'uwo Oya, basi umutima nanyanywa chuma. Ariyemera sana. No. Nzorabe. Nakubise inkumi ya perezida hariya arabukora pfubi. Ate nabumviri. Mwese mutete komeretikiro. Oya, reka nawe. We nawe ntituri kw'ishure bro. Virita. Jewe narahise umudemu ndongotse. Ndamubura. Yo, jenda mu telefone wumve man. Jenda mu Reka telefone. twemeze, We nawe twemeze, telefone wumve. twemeze. Twemeze. Usha. Mwe murasara ndake. Twemeze none. Raba ifoto yiwe yonyene. Picha yenyewe. Mukali. Agademu twariganye. Abandi Oya. Abantu wewe wari wasivye umunsi. Twariga manioke. We manioke. Yo. Aka twariganye. Umve musa nawe vyiwibereye. Abandi bafise impano zo kurya n'izo gutamba, ariko mwe mufise impano zo kuresha abademu. Ushira indi imbere. Oya, reka, oya, reka. Ahubwo Reka ndamutelefone wumve. Oya, reka twemeze nyarutsa none. Yo. Yo. Twemeze Reka je rero. ndabemeze. Tubibone. Mwe muvuga Kandi je ndafise amajambo. ibebi, reka ndabemeze. Nge ndayikoringe mwumve gusa n'akaju kayo. Nindire ndabe. Eherabe, eherabe. Wumvise gamazi. Allô? Alo chérie. Allô? Yo, ebana ndagukumbuye cyane. Uri hehe none? Jewe ngaha ndi kwa Shinwa ndiko inkoko ndakesera. Esha yo nzogutwara iyo ryari none she? Ego, yebana, esha we ni wihorere nzogutwara yo kweri ntugira ikibazo. Yo, asha ndi sana yo, asha inkoko ndayirembeje ntubizi none. Asha niteretse amabiya, turi kumwe n'amaniga ngaha. Yo, reka tuzopange next week. Hariho n'ikirori ca shosho tuje kurya inkoko chérie. Okay. Sawa. Mwumvise rero, mwumvise. Uravuga ngo Oya, tuguhaze mwumvise. inkoko atani. Mani none ugomba kwemeza umubebe uca umubwira yuko wicaye cakumenyega mani. Oya namwe. Nengo nguyo. Zamurababwiza ukuri. Bamubwiza ukuri ko twamenyetse ngaha. Aramuhenze ngo ariko ararya inkoko. Oya bana. Nawe ne amaze iminsi 3 atarya. Amusanze ngo ariko ararya inkoko cyasanga ariko arya ubugari bwa kambaranga. Shaka twisare. Zavoka. Ewo wivoka karara. Oui mama. Ni sawa? Ni sawa. Yego. Ivoka ngusha gute? Amajani ndwi. Ya truwa. Oya n'amajani ndwi sensa hama niza katresa zibiri. Nje ndaguhonje umve muvyeyi. Moja zimwe. Akavoka keza, akavoka k'indani. Aka mana yanjye. Yego brem. Ndakora rero na mahera mfise ngaha. Namara ufise. Ari muhira. Oya we kuri umubanyi nta ngorane amafaranga urayampa no muhira. Basi erega burya umubanyi n'umuryango muvyeyi. Sawa urakoze cyane. Yasenze? Mungu wanje. Yasenze. Ya urakoze muvyeyi. Sawa nawe urakoze ndagiye. Sawa urakoze cyane. Yego. Dararara. Voka za voka. Mama mama kiongozi hiyo za voka. Za voka za voka. Chai chabana za voka. Achamwa chachamwa ya voka bo kwashinwa. Nababwiye bro, je ndafise ibebi. Bahungu ni Ya voka ya voka. kumbi indege man. Wewe ivoka. Ingoka. Ego yobasha. Ingo man, je nari kumbi indege. Nyarukana sha nyarukana. Ivoka sana. Ego chef raba. Banzonje none man. Zavoka ngonze nyarutsa. Iyi ni breba ya breba. Bari voka. Iki ni kirumarasha mu buzima Izi bw'umuntu. zavuye iwacu. Zibishe. None kuma gato. Kuzana gato tana runini wewe. Naka. Je singura. Reka mamu muhombeje. Man, je singura utanguye ibi. Ewe. Naka. Gakote ndakara abagabo ntibahonda. Urazi abayobozi. Amahera kamani dukorera indwi yose ni wowe waturihiye. Reka monje nani. Oya. Mugabo rero ziraryoshye naho bimeze Basi ndaguhe nuko. wikure umukoshi ndabona. None ubona reka. None kumuha runini uyu. Wewe waduhaye gatoya. Akananga. Kandi zivuka zirarura. Iyi ni setisa. Toka kure rofa mwe nimwe mushaka kwiba mwebwe se. Nimwe mugomba kudusubiza ruguru. Ikiro c'ubugari cose. Wowe ningene mwambaye nimwovuga uko nuko. Twambaye ikigana. Ndaba munshorere mu ntezi imbere rega ni hatari. Yiyoyo. Iyi ni setisa. Man kwanza we chagura kubera wewe. Ni wowe Nije ndabarihira. Ntakibazo chagura. Asha niyi kandi imeze neza. Wana uruvoka rwiyemera. Umugabo bugira umunobo utagwe nugura reka shefu acakure wewe. Reka rero amajambo je namuretse. Sensa 1000. Genda ugenda uriruka uvuge ko wahuye n'ababosi. Genda. Genda man. Dusigire imbugita no. Dusigira imbugita. Ababosi genda Tuza kuyitora muka. Ababosi genda n'abatonore kugira. Oya, genda genda genda. Reka genda. Niramenga aho muri restaurant kwa Minani. Genda baradandaza aho muri restaurant. Genda ajya kwa mama na deja guhivye mu burajya. None na mani none. Ntuzironka. Ewe. Zoguhiga ndagumuta w'imbere. Murakoze. Ngenge ngaho kwa vyatsi kwa Kandi muwe mwoga. Iyo mbugita muraraba. Muwe mwoga. Nije nairishema. Abonye. Biriza kwari. Okay, ni babiri kwa babiri sivyo? We rero reka dukata igipande tugisange. Tanone. Ganda gwari toys we ni wari shefu. Umve umve. Erega natuzobagurira uwundi munsi. Uzije ko nasange amaraso n'ingende y'icuma. Natanye nivoka iboneka. Inki. Mvoka iboneka. Ni warishema. Uhejeje kuwenda umudemu. Natwe ko duhende turabajama. Jambo make bakuguriye mana ako baguha nako nyene. Ngaba natwe tuzomugurira. Nateye nyene. Imbugita woco garama ni kubera biki. No. Gambanirije ndi shefu. Ngani inkoko Abo bayisangire kuyi. Reka rero tena barate mwe murabapono. Tubarindire Ege bayimare. mukatipoka hii. Banda musenge. Wewe ndakuguriye rero waiba gusengera ibitari gwawe. Wewe. Twe twasinze kuva kera. Kanye mwasavye urufundo cente mwasavye indaro shetani. Twebwe. Oya, je sinasavye indaro shetani. Akagabona ko karafise umunobo ndagukubita wewe. Twavuze ko ari bawe kwa wewe man. Nyarutsa manini. Umviriza rero itonde. Iki wewe? Itonde. Niwe wavuze. Mugire amaronga bari mu makamutano. Urabona kano. Umviriza kwanza, umviriza. Mukabure. Yiraba kano katamaye. Ona. Mwebwe. Bazobagirira sezareni. Yiraba kano katamaye. Yazana kanje. Bananire kugabura kwera. Iragoye. Mani ko mutagize. Yanagiye. Niragije umudemu nane se umudemu wiwawe. Najeje kumuheza. Muvugane. Za nkoko wamurya. Ne. Mbega bayita gute? Twe turi inkoko rero. Aya bayita Bashino kandi nta isoni ufise yo kubivuga. Oya umviriza she. Umviriza she ni. Oya kivuka iwawe. Uricara mani kubera umudemu. Oya kivuka. Oya oya namwe mani gabanye ndakesira inzu. We ancike nyene mubona. Warabaze Wivuka wewe. Jewe. Uretse ko ugira amakofi abiri ku nyene mukinigi. Wayaguze none urakabonye gusa n'ivoka ry'iwanje Wabonye wa mbere ayo bamukotse. Man, mugabanye induru man. Ewe. none ujya mudemu n'uwa bro Kuma musozi. asa Yera ndabagurire muhaye muntera indu. Wandagara. Umusozi kandi wacoho. oya Nisi mugwasi. saramenze urabona rino voka ni jena Nawe uri gisambo. Umviriza. wabonye agapfa Umviriza kwanza umviriza. oya ya kuru je nanje ngaho nori kurishwaniye Subutu. Subutu nda ibara ndayikushika na wewe. Aja. Ni brazo cyo none voka yiwanje. N'igishishwa ararya. Nawe kamusenza abantu bapfutse mu ndara bose nuko nyene. Sena ndababwira ndabiye. Ndawupasira ure. Sasa na wewe. Ate no kubundura. Wesha. Mviriza rero kwanza rero. Mabro mwabonye ukuntu bamugize kwanza. Arabesa ngo ariko arya inkoko naho ariko arya ubugari bwirabura na cohoha n'ibivoka ndabira ukuntu bamugize. Sena ndababwira bahise ndibyiriye nta mpano mfise yo kuresha. No kwitonda. Urya mudemu nawe numumesha. Ufise yo kwiba. Uragafa. Gacari kindi yivuka. Ico gihungu ni gisambo. Sijya mujama baramukoreye.